The Ring Thing. Viele Menschen haben müssen sterben. Der stirbt gerade auch noch. Nein, nicht der. Der andere, der dort hinten. Aber The Ring Thing.